Askïkipan taqinitaki, kunjamas jikxatasipta mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Masürux Primera División de Bolivia torneo clausura yant'äwinxa mä anatäwikiw utjawayi. Guabirá tamaxa 5 gol ch'usaruw Universitario de Sucre tamar atipt'awayi. Niyasa nayrïr golaxa mäkiw purinxa, kunatixa nayrïr k'atharuw Hurtado jupax gol uchänxa. Ukat payïr golaxa payïr pachan purinxa. 52 k'atharuwa Ruiz Díaz jupaxa gol uchantänxa. Ukharuxa Amarilla jupax pä kutiw gol uskuntarakïnxa. 64 k'athanakar, ukat 89 k'athanakaru. Ukat niya anatäw tukuyaruwa phisqir golax puriwayi. Niyas Montenegro jupaw 90 k'athanakat mä k'athamk yapt'ataruw gol uchantawayi. Ukhamaw Guabirá tamaxa atipt'awayi. Wilstermann taman p'iqinchiriñapätak chhijllayasiri Gary Soria jupamp mistur p'iqinchirinakampixa Federación Boliviana de Fútbol tamaruxa derechos de televisión tuqat 250.000 dolaраnak mayipxi. Ukax anatirinakar payllañatakïniw sapxiwa. Real Santa Cruz taman anatirinakapaxa sayt'äwiruw mantapxi. Kunatix jupanakaxa mä pusi phisqa phaxsinakaw jan payllawin uñjasipxi. Jichhax Real Santa Cruz tamaxa niyakirakiw jutir ñanqhäwiruxa Real Tomayapo tamamp anatañpa. Kunjamay aka jan walt'äw uk aski chapchini. Bolívar taman anatirinakapaxa wal sustjasipxän Tarija markat Cochabamba markat purkasaxa. Kunatixa avionaxa maysar maysaruw nuqatayna. Ukampirusa walik aeropuerto Jorge Wilstermann tuqir purxapxaraki. Warminakatak Copa América yant'äwinx Boliviaxa wiltataw 3 gol ch'usar Colombia markamp atipjayasiwayi. Kunatixa Colombiatakix Leicy Santos kullakaw 21 k'athanakar nayrïr gol uchantänxa. Ukat payïr pachanxa Erika Morales jupaw 70 k'athanakar autogol ukham payïr gol uchantarakïnxa. Ukat Daniela Arias jupaw 78 k'athanakar kimsir gol uchantawayi. Ukhamasinxa A tama tuqinxa Boliviaxa qhip qhipankiwa. Jichhax jutir anatäwipax illap uruwa. Paraguay markampiw 5 jayp'u pachar anatani. Real Madrid tamaxa Borja Mayoral anatirir chan uskxiwa. Ukaxa 10 millón euronakawa. Kunatix España markanxa Getafe ukat Celta de Vigo tamanakaw jupar munapxaraki. Ukampirusa Italia markat tamanakaxa utjarakiwa. Monza ukat Bolonia tamanakaw aka anatirir munapxi. Manchester United tamamp Barcelona tamampixa Frenkie de Jong anatirxat mä amtar purxapxiwa. Diablos Rojos tamaxa mä 85 millón euronak Barcelona tamar payllani. Ukham Oriol Domenech jupaxa yatiyi. Matheus Pereira anatirixa Barcelona tamat mistxiwa. Jupaxa Eibar tamanwa anatani. 2025 marakamaw aka tamankani. Barcelonanxa payïr tamanwa anatt'awayi. Ukanxa 36 anatäwinakanxa phisqa gol uchanti, ukat kimsa golanak uchantayawayi. Rodrigo Hernández jupaxa wiltataw machaq contrat Manchester City tamamp rixinti. Ukaxa 2027 marakam ukankañatakiwa. Jupaxa 26 maraniwa. Barcelona tamaxa Leeds United tamar 58 millón euronak Raphinha anatirxat payllañ muni. Ukharuxa variables ukampixa aka payllawiruxa 10 millón euronakampiw yapt'ataspa. Ukhamasinxa Fabrizio Romano jupaxa aka amtarux Leeds United tamaxa iyawsaniw sakirakiwa. Gabriel Slonina jupaxa Chelsea tamanwa anatani. Jupaxa 18 maraniwa, arco jark'iriwa, Estados Unidos markatawa, aka anatirirux Real Madrid tamax munarakïnwa, ukampirusa Chelsea tamanwa anatani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama mä jach'a aruntäwi taqinitaki.